Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa ale tonduyhu, Ham Jahowa Naibatangku, banggal tumang do Ham, hasangapon pakon hamuliaon do pakeion Bamu. Haliharon do isambingkon Ham Bamu, songon salimut ipaherbang Ham do langit songon tenda. Ibaen Ham do lotengmu i babou ni bah, hombun do ibaen Ham garetangku, anjaha mardalan-dalan do Ham i atas ni habong ni logou. Ibahen Ham do logou gabe suruhanmu, apuy na marjirlam-jirlam gabe siparugasmu. Domma ipajodang Ham tanoh on bani palasni, seng anjai lugur be sadokah ni dokahni. Bah bagas na hampar do manrungkubsi, tinop do sagala dolok ibahen bah. Mapurus do ai ibahen pangusupimu, tarolos do sidea lintun ibahen sora ni lomburmu. Gabe timbul ma dolok, matornoh lombang bani ianan na dob tinotapkonmu bani sidea. Domma itotapkon Ham parbolatan bani bah na so malo lopusanni, seng anjai rungkub bei be tanoh. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata simada tanoh, roh do nuan hanami martarima kasih hu lobei-lobeimu, mamuji janah pasangapkon Ham. Ham do na manramotkon tanoh na gabe sianankononnami. Bere Ham ma uhur na pentar bannami laho mangarusi sura-suramu, ase tongtong tubuh tanggung jawabnami manramotkon na tinompamu in. Ham ale Tuhan, sai pujion ni gok tanoh on ma goranmu, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Pasisir hita usih dodingta, marhitei doding Haleluya nomor 406, ayat 1, 2 pakon 3, hatahononta diatei tupa ma. tolu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, sitopa langit pakon tanoh on, ampa haganup pangisini. Itotaphon Ham do hanami jolma laho manramotkon haganup na tinompamu in. Tapi halani hisap ni daging pakon hasurakahonnami jolma, gabe lang ipardulihon hanami hadearon na tinompamu in. Ham ale Tuhan, mangaku do hanami i lobei-lobeimu, pardousa na banggal do hanami. Marhitei na iparseda jolma in hayu, harangan ampa mamboiskon gogoh ni tanoh, sondahan on ibolusi hanami ma kondisi cuaca na ekstrim, na marubah-ubah. Mohop ma, mohop na lobih, sonai ampakon borgoh, logou ampa udan na marombalos parohkon biar. Bencana alam marnunut do masa i sab tanoh on, janah mangancam goluh ni jolma in. Hinorhon ni in, gabe mangaro janah gok hangalutan ma hagoluhannami i tanoh on. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami jolma pardousa on. Idilo Ham do hanami ase tongtong manramotkon sagala na adong i tanoh on. Tapi hurang ope kesadarannami. Maidop ma uhurmu mangidah hahurangannami, na lang mandalankon parentahmu in. Talup do gilaanmu hanami halani hahurangannami in. Pabayu Ham ma uhurnami, janah pake Ham ma hanami, gabe parhiteanmu, laho patorsahon janah paulakkon hinadear ni tinompamu. Ibagas gok tanggung jawab, ase sonang hanami manggoluh, janah mardame pakon tinompa na legan. Ham ale Tuhan, pargogohi anjaha pardimata Ham ma hanami jolma pardousa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai mosor pe sagala dolog, anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor humbam. Anjaha padan pardameian na hun Bakku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Pasisir hita dodingta, marhitei doding Haleluya nomor 115, ayat 1, 2, 3 pakon 8. Sadokah ho i tanoh on. Ayat 2. Ayat 3. Ayat 8. Mamungkah humbani na itompa Naibata tanoh on, tubuh, marbanggal anjaha jongjong do hayu, janah uratni manatang tanoh on. Ijaga do keseimbangan ni bah ibagas tanoh, ronsi bulungni padaratkon oksigen, bahen keberlangsungan pargoluhan. Tapi nuan, bahat ma hayu na dob iroboh, bahen haporluan ni na mangiankon tanoh on. ampa halani hasurakahan ni jolma. Marsabur do iluh ni tanoh on, tingki iroboh buei hayu na banggal. Lambin gabur mando tanoh on, halani lang be urat ni hayu na gabe sipanatang. Ham ale Tuhan, ramotkon Ham ma tanoh on. Batu. Itompa Naibata do batu bani lapisan ni tanoh on, laho patoguhkon tanoh na horah humbani bah na i laut. Lapisan ni batu na ibagas tanoh on do manatang daratan, ase ulang masursur janah matolbak. Tapi nuan on, ihurak do tanoh on janah ipadarat do buei kandungan batu pakon logam, ibahen bagei haporluan ni jolma. Eksploitasi na berlebihan ampa na mangatasnamahon kepentingan mambahen maseda hinadear ni tanoh na tinompa in. Ham Tuhan, ramotkon Ham ma tanoh on. Ibahen Naibata do tanoh na gabe harorohan ni pasu-pasu, laho patubuhkon suan-suanan bahen kelangsungan ni goluh ni jolma. Ipatubuh tanoh in do hayu na marbuah bahen haporluan ni manuk-manuk pakon binatang na i harangan. Tapi nuan, tanoh pe domma imanpaatkon parohkon kesejahteraan bani jolma. Ham, o Tuhan, ramotkon Ham ma tanoh on. Pardingatan Hari Bumi ibahen tiap tanggal 22 April, na ipungkah sahalak aktivitas lingkungan na margoran John McConnell, mamungkah humbani tahun 1970. Tujuan ni Hari Bumi ai ma laho paingatkon jolma ni tanoh on, ase mamingkirhon keberlangsungan ni tanoh on. Haganup bangsa ampa jolma na adong i tanoh on, ningon mamingkirhon ampa marpambahenan laho manramotkon dunia on. Domu hubani catatan ni sejarah, meningkat do tiap tahun kegiatan-kegiatan na berakibat bani hasedaon ni tanoh on, na isobut eksploitasi. Porlu ibotoh hita, lang pitah hita pangian ni tanoh on, tapi dihut do generasinta magira. Mintor manaron ma sidea halani hisap-hisap ni goluhta sondahan on? Ham Tuhan, ramotkon Ham ma tanoh on. Amen. Pasisir hita dodingta marhitei Haleluya nomor 191, ayat 1, 2, 3 pakon 4. Megah-megah hape langit. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masukonta ma acara pelantikan, dob pos ai acara khusus mambasa tonah pimpinan sinode, mambasa puisi, pakon tonggo pangapition. Hita ganupan hasoman sakuria on, sadari on ipamasa hita do pelantikan ni panitia pesta perayaan Paskah Lansia Distrik 7 wilayah Jabodetabek i kuria on. Jadi dear ase iontang hanami ma, roh ma nasiam panitia na dob ipilih hu lobei, sonai pakon ni haganup koordinatorni, roh ma nasiam hu lobei. Janah ipangindo hanami homa sobali koordinator, nasiam na ipilih gabe seksi, ase jongjong ma nasiam bani ianan nasiam. Koordinator seksi, ase hu lobei ma nasiam. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 375, 375, doding hita ayat 1 pakon ayat 3, Ise Suruhanku. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, bani na sihol iadongkon hita perayaan Paskah Lansia GKPS Distrik 7, wilayah Jabodetabek, hiteta laho martarima kasih hubani Tuhan, bani haluahon na dob ijalo hita, iangkat janah itotapkon hita do panitia na sihol mangkobaskon haganup kegiatan in domu hubani perayaan Paskah Lansia Distrik 7 wilayah Jabodetabek on. Domu hujai, ididah nasiam do hasomanta na jongjong nuan ijon, sidea na dob ipilih gabe panitia perayaan Paskah Lansia Distrik 7 wilayah Jabodetabek, laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab domu hubani horja in. Nasiam na dob ipilih gabe panitia perayaan Paskah Lansia GKPS Distrik 7 wilayah Jabodetabek on. Bani pelaksanaan ni horja on, iarap uhur do ase tongtong nasiam markoordinasi hubani pengurus GKPS Resort Depok pakon Praeses GKPS Distrik 7 on. Janah hubani pengurus GKPS Resort Depok pakon Praeses Distrik 7 do nasiam mampartanggungjawabkon haganup horja pangidangion na ipaondos on hubani nasiam. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Sihol ma marhiteihon ni perayaan Paskah Lansia on, lambin tambah ma semangat ni orang tuanta na dob lansia in martarima kasih hubani Tuhan, na dob paluahkon hita humbani hagolapan hu haliharon. Lambin matoras ma kuria in ibagas haporsayaon pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab na pinaondos bani nasiam. Jadi dear ibasahon ma surat keputusan ni Praeses Distrik 7. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Praeses GKPS Distrik 7. Surat Ketetapan Praeses GKPS Distrik 7 tentang pengangkatan Panitia Paskah Lansia GKPS Distrik 7 tahun 2025, nomor 09/VII/SK/2025, menimbang: 1. Dalam rangka pemenuhan tugas dan panggilan GKPS dalam persekutuan, kesaksian dan pelayanan di GKPS Distrik 7, khususnya dalam kegiatan Paskah Lansia GKPS Distrik 7. Dalam hal ini, se-Jabodetabek, maka Praeses GKPS Distrik 7 merasa perlu mengangkat Panitia Paskah Lansia GKPS Distrik 7 Jabodetabek tahun 2025, bahwa untuk terselenggaranya kegiatan Pesta Paskah Lansia Distrik 7 se-Jabodetabek tahun 2025, perlu menetapkan kepanitiaan yang mengkoordinir setiap kegiatan yang akan dilaksanakan. Mengingat, 1, tata gereja dan tata laksana GKPS, 2, keputusan rapat koordinasi rapat kerja Distrik 7, 25-26 Oktober 2024 di Karawang. Memperhatikan, 1, hasil musyawarah Praeses GKPS Distrik 7 dengan pengurus GKPS Resort Depok. 2, hasil rapat koordinasi pengurus GKPS Resort Depok, pimpinan Majelis Jemaat sa-Resort Depok dengan koordinator lansia GKPS Depok. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat Panitia Paskah Lansia GKPS Distrik 7 se-Jabodetabek tahun 2025. Panitia Pengarah Praeses GKPS Distrik 7, Pengurus GKPS Resort Depok, Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Tajur Halang, Pendeta Lansia GKPS Distrik 7, Pendeta Penginjil GKPS Distrik 7, Koordinator Lansia Distrik 7, Koordinator Lansia GKPS Resort Depok. B. Panitia Pelaksana. Mengangkat Sintua Emeritus Tony Johnson Saragih, Wakil Ketua Bapa Juliasman Purba, Sekretaris Sintua Ferry Hamonangan Purba, Bendahara Sintua Koima Selamat Purba. Seksi acara, ibadah, dan liturgi. Koordinator Pendeta Juniaman Tawar Saragih, anggota Pendeta Mersiana Saragih, Pendeta Juniati Saragih, Sintua Emeritus Rosliani boru Damanik, Sintua Emeritus Asmarita boru Damanik. Seksi dana, koordinator Bapa Rando Purba, anggota Sintua Emeritus Diah Retno Pulungwati Simanjorang, Bapa Rudi Froen Saragih, Inang Ramah boru Ginting, Inang Betty boru Panggabean, Inang Dasimah boru Purba, Bapa Dodi P. Purba, Inang Asni Evelyn Purba, Nyonya Jasmawan Purba boru Saragih, Bapa Andi Purba, Inang Riama boru Silalahi. Seksi keamanan dan perlengkapan dan keamanan, koordinator Sintua Roland Saragih, anggota Sintua Bagus Sinaga, Samas Erwin Saragih, Sintua Bean A. Saragih. Seksi konsumsi, koordinator Sintua Popon Sinaga, anggota Sintua Ade Irma Purba, Inang Kartika Saragih, Inang Francisca Sitanggang, Inang Ratna Purba, Samas Netti Sinaga, Inang Hotmauhur Sipayung, Inang Riana Sidabalok. Seksi kesehatan, koordinator Inang Okvalianti boru Purba, anggota Inang Sri Anita boru Sinabariba, Inang Jetti Hotmarini boru Purba, Inang Lestari boru Purba, Inang Eva Aritonang. Seksi multimedia, koordinator Sintua Rajawali Saragih, anggota Bapa Ian Kristi Saragih, Christian Budi Purba, Bapa Ivan Leo Purba. Seksi penerima tamu, koordinator Inang Helena Saragih, Inang Kusumawati boru Saragih, Inang Rosmani boru Saragih, Inang Loria boru Saragih, Inang Maria boru Sinaga, Inang Rosdiana boru Sinaga, Inang Elvi boru Purba, Inang Dewarti boru Saragih. Seksi souvenir, koordinator Samas Juli Ester Saragih, anggota Inang Okta boru Rumahorbo, Nyonya Samas Nofriwan Saragih, Nyonya Sintua Indra Sahri Saragih, Nyonya Sintua Dayan Okter Saragih, Nyonya Sintua Sortaman Saragih. Seksi umum, Sintua Nurmawati boru Harianja, anggota Samas Aryani boru Tarigan. Tim musik dan sound system, koordinator Sintua Chandra Manalu, anggota Samas Rolando Damanik. Kesekretariatan Juan Saragih, MC Bipo Bien A. Saragih. Kedua, memberikan tanggung jawab dan wewenang kepada Panitia Paskah Lansia Distrik 7 untuk merencanakan kegiatan demi suksesnya acara dimaksud. Ketiga, dalam melaksanakan kegiatan, Panitia Paskah Lansia Distrik 7 se-Jabodetabek berkoordinasi dengan pengurus GKPS Resort Depok dan Praeses GKPS Distrik 7. Ditetapkan di GKPS Depok pada Minggu 13 April 2025, Praeses GKPS Distrik 7, Pendeta Jaosner Sipayung, S.Th., M.Si., ditandatangani. Sadalan hubani surat keputusan ni Praeses GKPS Distrik 7, ase ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu Palmarum, tanggal 13 April 2025, nalantik ma nasiam gabe panitia perayaan Paskah Lansia Distrik 7 wilayah Jabodetabek on. Tuhan ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranni. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Jesus Kristus, Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani dob ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu. Ididah Ham do sidea on na dob ipabangkit Ham i tongah-tongah ni kuriaMu, gabe panitia perayaan Paskah lansia Distrik 7, wilayah Jabodetabek sadari on. Halani ai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong, pakon pasu-pasuMu bani ganup kuriaMu. Urupi Ham ma sidea mamingkirhon pakon mangkobaskon haganup na porlu bani perayaan ni perayaan Paskah lansia GKPS Distrik 7 wilayah Jabodetabek on. Jalo Ham ma tonggo nami on ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Jadi, dear dompakkon nasiam ma bani kuriata. Nasiam hasoman sakuria on, on ma sidea hasomanta na gabe panitia perayaan Paskah lansia GKPS Distrik 7, wilayah Jabodetabek tahun 2025 on. Urupi janah tonggohon hita ma sidea mandalankon horja pangidangion in, halani pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria on do sidea boi torsa mandalankon horja in. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni panitia na dob ilantik sadari on. Jadi dear adong mik padas nasiam lobei hubani bapa on, laho mangkatahon tarima kasih pakon dukungan, ada wireless hubani ketua, laho mangkatahon tarima kasih pakon permintaan dukungan hubani kuria on. Tarima kasih ma ihatahon hita hubani Tuhan Naibata, halani ibere do panorang hubani hita ganupan, jemaat GKPS Depok pakon Resort Bogor. Depok. Resort Bogor, Resort Depok. Na domma melantik hanami Bapak Praeses, terima kasih atas kesediaannya untuk melantik hanami. Jadi, pertama-tama itunjuk hanami sebagai panitia sebenarna maruntol do hanami. Halani anggo itonggor hita dari sisi usia sudah 67 tahun 8 bulan. Dari sisi panorang mungkin oke, tapi dari sisi daya semangat, tapi ninuhurhon horja ni Tuhan do on, lang horjaku sendiri. Jadi dob marrapat hanami lima kali pertemuan secara online, baru ma sadari on boi ilantik hanami menjadi panitia Paskah Distrik 7 se-Jabotabek. Jadi iharapkon hanami hubani nasiam ganupan, khususna Resort Bogor, khususna hubani nasiam pengurus Resort Bogor. Au halani sekretaris Resort Bogor namun Resort Depok, urupi ham hanami. Ya, anggo marsada do hita bani horja on, aha pe boi do horjahon hita. Songon lagu ai, tonggor ma jenges ni in, ganup na sauhur in. Misbou do uap ni in, songon bunga-bunga in. Misbou, misbou do uap ni in, songon bunga-bunga in. Jadi apapun yang kita kerjakan, anggo maronjol do hita hubani Tuhan Naibata, lang adong na soya. On ma keyakinanku sebagai lansia. Lang adong na soya. Age pe bahat paruntolon, paruntolon permasalahan setiap hari datang. Tapi bagaimana kita menyikapi? Jadi on do, makanya aku berani. Kok berani-berani banget ya? Si Tua Johnson itu menjadi panitia Distrik 7. Saya pikir, emang ini kerjaan saya, ini kerjaan Tuhan. Jadi ai do mambaen semangat au, saya mengusahakan apa yang saya punya, kemudian dilakukan, dieksekusi. Jadi sonai ma harapanku hubani nasiam. Jadi anggo satonggo do hita bani horja on, lang adong na soya-soya. On adalah pekerjaan Tuhan. Jadi au mangidah i salib ai, ini pengalaman pribadi juga ya. Jadi anggo i stempel ai adong do salib, salib kebebasan. Jadi on do na hutonggor, ase au pe margogoh do bani pakorja on. Jadi tonggohon nasiam hanami. Martonggo hita ganupan, ase torsa ganupan horja on. Nasiam pe na muda-muda. Ganupan do nasiam laho lansia, ya. Jadi lansia itu tidak ada kecuali ya, pasti dia akan lansia. Dan lansia itu suatu keberuntungan. Jadi songon lagu ai sebenarnya saya kurang setuju kami, tidak. Lansia itu adalah suatu keberuntungan. Oleh karena itu kita harus semangat. Ya, jadi au homa terinspirasi do humbani inangku, Lina Boru Tarigan. Ini juga yang membuat saya berinspirasi. Age pe bagaimana paruntolon, dia tetap taat akan Tuhan. Ini juga yang membuat saya jadi kuat. Jadi sonai ma, tonggohon hita ma ganupan horja on. Jadi anggo satonggo do hita, apapun masalah dapat kita atasi bersama. Terpuji ma Tuhan. Terima kasih. Mungkin ditambah soman. Bapak Wakil Ketua. Saya mai. Terima kasih. Ya, jadi dear hundul ma nasiam. Jemaat na hinaholongan ni Tuhan, songon na dob itingtingkon bani minggu na salpu, Sadari on homa ilaksanahon hita do acara khusus na paduahon, ai ma pemberian tanda penghargaan hubani haganupan tim seksi nonstruktural periode 2020-2025. Halani ai idilo hanami ma hubani nasiam haganupan pembimbing seksi kategorial 2020-2025, pembimbing seksi bapa, pembimbing seksi inang, pembimbing seksi na maposo, pembimbing seksi sekolah minggu, koordinator sektor, haganupan sektor periode 2020-2025, hubani pengurus STM Pelayanan Kasih 2020-2025, hubani seksi pembangunan periode 2020-2025, hubani tim kebaktian bahasa Indonesia, hubani tim kebaktian bahasa Simalungun, hubani tim kebaktian oikumene berbahasa Inggris dan kebaktian sore, hubani kepada tim musik gerejawi, kepada tim multimedia, pada tim pemusik, dan kepada tim sound system, na parpudi hubani tim bunga altar. Haganup ma nasiam hu lobei, porini pe lang boi hadir haganupan na mewakili, mewakili ma hu lobei alani sekaligus daripada sok hita. Idilo hanami ma nasiam haganupan hu lobei. Age sonai homa tim doa tene haganupan. Hubani hita ganupan kuria, patut do hita mangkatahon tarima kasih banggal hubani Tuhan, bani haganupan pelayanan na dob iondoskon hasomanta bani periode 2020-2025, na isobut bani tata laksana GKPS, isobut do on badan-badan pelayanan na iaporluhon i tingkat-tingkat kepengurusan. Jadi i tingkat jemaat GKPS Depok ibentuk anjanah itetapkon hita do pelayan-pelayan na isobutkan nami nongkan mangkorjahon, mangurupi, gabe sanariap pakon majelis jemaat mangkorjahon pelayanan bani tahun 2020-2025. Halani ai hubani nasiam pakon haganupan tim na menjadi anggota kepengurusan nasiam. Ijon pimpinan majelis jemaat, majelis jemaat pakon jemaat GKPS Depok padaskon tarima kasih banggal hubani nasiam, tonggonta sai Tuhan mamasu-masu pelayanan nasiam, anjanah pangarapanta kelanjutan pelayanan bani 2025-2030 pe boi mardalan ibagas na jenges marhitei transfer pelayanan pakon dukungan na ibere nasiam. Halani ai ibasa sekretaris jemaat ma piagam penghargaan untuk na ipadas hubani nasiam. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Jemaat GKPS Depok, Resort Depok, Distrik 7. Piagam penghargaan nomor 273 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2025. Atas nama seluruh warga jemaat GKPS Depok, mengucapkan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada pembimbing seksi kategorial masa bakti pelayanan 2020-2025. Piagam penghargaan diberikan kepada Sintua Victor Tudu Purba sebagai pembimbing seksi bapa, Sintua Emeritus Rosliani Damanik sebagai pembimbing seksi inang, Sintua Yan Irwan Antoni Munte sebagai pembimbing seksi na maposo, Sintua Hamonangan Girsang sebagai pembimbing seksi sekolah minggu. Piagam penghargaan diberikan kepada Koordinator Sektor Masa Bakti Pelayanan 2020-2025, Sintua Jamaihat Saragi sebagai Koordinator Sektor Betsaida, Sintua Janarman Saragi sebagai Koordinator Sektor Emaus, Sintua Falhe Satriandi Tuah sebagai Koordinator Sektor Jeriko, Sintua Jintono Saragi sebagai Koordinator Sektor Kana, Sintua Frans Damanik sebagai Koordinator Sektor Kapernaum, Sintua Danson Saragi sebagai Koordinator Sektor Kolose, Samas Nofriwan Tarigan sebagai Koordinator Sektor Pilipi, Sintua Toni Tumpal Sagala sebagai Koordinator Sektor Samaria. Piagam penghargaan diberikan kepada tim STM Pelayanan Kasih Masa Bakti Pelayanan 2020-2025 kepada Ketua, Sintua Lamsihar Purba. Wakil Ketua, Sintua Sastra Effendi Saragi. Sekretaris, Bapak John Ari Saragi. Wakil Sekretaris, Samas Rajib Kana Sinaga. Bendahara, Sintua Calon Romasni Girsang. Anggota, semua koordinator sektor. Piagam penghargaan diberikan kepada Seksi Pembangunan Masa Bakti Pelayanan 2020-2025. Ketua, Sintua Joab Jenderiko Tarigan. Sekretaris, Samas Calon Feriando Girsang. Bendahara, Sintua Janhot Supratman Sitopu. Piagam penghargaan diberikan kepada Tim Kebaktian Bahasa Indonesia Masa Bakti Pelayanan 2020-2025. Koordinator, Sintua Calon Riamso Purba. Anggota, Sintua Friska Lydia Sipayung, Bapak John Ari Saragi, Jusuf Roni Pardamaian Purba, dan Heva Novita Saragi. Piagam penghargaan diberikan kepada Tim Kebaktian Bahasa Simalungun Masa Bakti Pelayanan 2020-2025. Koordinator, Inang Bivo Bien Apriwati Saragi. Anggota, Sintua Hor Agusmen Girsang. Piagam penghargaan diberikan kepada tim Kobi dan Kebaktian Sore Masa Bakti Pelayanan 2020-2025. Koordinator, Sintua Jokpan Damanik. Anggota, Inang Lasmaida boru Purba. Kepada tim musik gerejawi Masa Bakti Pelayanan 2020-2025. Koordinator, Sintua Toni Tumpal Sagala. Wakil Koordinator, Sintua Nurmawati Harianja. Anggota, Sintua Chandra Manalu, Inang Indira Dasura Purba, Syamas Calon Rolando Damanik. Piagam penghargaan diberikan kepada tim multimedia, koordinator, Sintua Rajawali Saragi. Anggota, Sintua Calon Juni Edi Purba. Piagam penghargaan diberikan kepada tim sound system. Koordinator, Sintua Chandra Manalu. Anggota, Hariando Sinaga, Bapak Janriahman Saragi. Piagam penghargaan diberikan kepada tim Bunga Altar masa bakti pelayanan 2020-2025. Koordinator, Inang Dumasari boru Simbolon. Anggota, Inang Nur Saida boru Sinaga, Inang Maria Flora boru Butar-Butar, dan Inang Syamas calon Juli Ester boru Saragi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus selalu memberkati kehidupan, keluarga, dan pelayanan saudara-saudari, dan ingatlah selalu bahwa jerih payahmu di dalam pekerjaan Tuhan tidak akan sia-sia. 1 Korintus 15 ayat 58b. Amin. Depok, 13 April 2025, Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragi, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani, Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Terima kasih ma, janah ai ma na gabe ipadas kuria hubani nasiam, sai tarpuji ma Tuhan, janah totap ma nasiam ibagas pangidangion na humbani Tuhan, sadokah ibere Tuhan in ope kesempatan bani pelayanan na iondoskon Tuhan hubani nasiam bani periode 2025-2030. Porini pe misalni lang adong bani bidang pelayanan bani 2025-30, sebagai anggota ni jemaat totap do hita ibagas na sada laho patuduhkon, laho pasangapkon Tuhan in marhitei haganupan pelayanan. Halani ai manghadap hu jemaat ma nasiam. Bani hita ganupan bere hita ma aplaus sebagai tanda tarima kasihta hubani sidea, sekaligus tonggotta, ase haganupan sidea ibagas malas ni uhur, ibagas na sehat, manuruskon pelayanan anjon hu atas. Sonai ma ase iondoskon hita pimpinan majelis jemaat ma piagam secara simbolis hubani sidea. Sonai ma, hundul ma nasiam, hubani na lang hadir bani sadari on, halani nongkan sebagian besar hadir bani kebaktian bahasa Indonesia, ipadas koordinator ni bei ma holi tanda penghargaan on. Sonai ma, torushon hita ma ibadah. Sonari masuk ma hita acara khusus, manaksihon video tonah pimpinan ni Sinode GKPS. Horas, salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Bani tahun 2025 on, tema global Hari Bumi Sedunia ai ma Our Power, Our Planet. Domu hujin, maronjolan bani hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 104 ayat 24, "Buei tumang do jadi-jadianmu Ham Jahowa, haganupan in ipauli Ham marhitei hapentaran, gok do tanoh on bani na tinompamu." Ipadas hanami tonah on hubanta. Pa-55 tahunkon ma iadongkon Hari Bumi Sedunia. Mamungkah ma ai humbani tahun 1970. Domu hujin, iojur do hita ase totap manramotkon bumi anjaha meningkatkan kesadaran pakon sipardihut bani haganup isu-isu lingkungan. Iojur do hita ase lambin sari bani na manramotkon bumi, udara, laut, tanoh, ekosistem, pakon haganup tinompa na legan. Bani panorang tahun Hari Bumi on, ipabotohkon do hubanta bagei hamajuan ibagas na manramotkon bumi, ai ma na igoran realitas transformatif. Nuan, domma buei dalan ihaporluhon jolma laho pasirsirhon energi na bersih, murah, dan tidak terbatas bani haganup dunia on marhitei tenaga surya, teknologi terbarukan. Halani ai gabe sipardihut anjaha dukung hita ma haganup program ni pamarentah laho pasirsirhon energi na bersih dan murah marhitei na mamake produk na ramah lingkungan. Ipagolpa Organisasi Kesehatan Dunia atap WHO do homa hita ase totap waspada bani polusi udara pakon pencemaran air. Mangorui polusi udara isobut do homa gabe dalan na dear laho mangorui penyakit pernafasan anjaha kardiovaskular songon asma, bronkitis, serangan jantung, kanker payudara, penyakit ovarium, ampa stroke. Halani ai totap ma hita ibagas na maruhur pakon marsipagolpaan bani keluarga, gereja ampa masyarakat, ase ulang lambin buei polusi udara pakon polusi air. Sonai ma tonah on ipadas hanami, pargunahon hita ma haganup tinompa ni Naibata, na boi parohkon hadoharon pakon hadameon hubanta pakon hubani ginomparta. Marhitei na sonin ma homa lambin surung hita bani buei horja na madear. Horas. Hatunggungon ni Naibata. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Ham Jahowa Naibatangku, banggal tumang do Ham. Hasangapon pakon hamuliaon do pakeion Bamu. Haliharon do isabingkon Ham Bamu songon salimut. Ipaherbang Ham do langit songon tenda. Ibaen Ham do lotengmu i babou ni bah. Hombun do ibaen Ham garetamu. Anjaha mardalan-dalan do Ham i atas ni halong ni logou. Ibahen Ham do logou gabe suruhanmu. Apuy na marjirlam-jirlam gabe siparugasmu. Domma ipajonam Ham tanoh on bani palasni. Seng anjai dugur be sadokah ni dokahni. Bah bagas na ampar do manrungkubsi. Tinop do sagala dolok ibahen bah. Maporus do ai ibahen pangasupini. Tarolos do sidea lintun ibahen sora ni longgurmu. Gabe timbul ma dolok. Martorno lombang bani ianan na dob tinopapmu bani sidea. Domma itotapkon Ham parbolatan bani bah na so maloh lopusanni. Seng anjai rungkuponni be tanoh. Ham do na patubuh batubuh i lombang-lombang, na mambahen mabaor bahni holang-holang ni dolok-dolok, na mambere minum sagala binatang i talun, anjaha lode jalang sombuh horahni ijai. Marasari do i topini manuk-manuk na i awang-awang, na patagarhon dodingni hun ranting-ranting. Ham do na painum dolok humbani lotengmu, anjaha bosur do tanoh on marhitei hombunmu. Ham do patubuhkon poyon-poyon bani pinahan, ampa suan-suanan, sihorjahonon ni jolma, mambahen mandarat ruti humbagas tanoh, ampa anggur laho pamalas uhur ni jolma, pakon minak na mambahen marminak bohi, pakon ruti na pagogohkon uhur ni jolma. Bosur do ganup hayu ni Jahowa, hayu ares na i Labanon. Na sinuanni ai, ijai do marasari manuk-manuk, tanda ulok marjabu bani tusang. Dolok na gijang do ianan bani bedar, anjaha dolok batu haporusan bani sorigala. Ham do mambahen bulan, laho manotapkon panorang, mata ni ari, ibotoh do ianan hasundutanni. Iadongkon Ham do dong na golap, jadi tubuh ma borngin, ai ma panorang mandarat sagala binatang harangan. Singa ajar-ajar maraum mangindahi sisorohon, ipangindo sipanganonni humbani Naibata. Anggo poltak ma mata ni ari, mulak bei ma sidea, manggopang ibagas liangni. Haluar ma jolma manohu horjani, mandalankon laoani ronsi bod ari. Buei tumang do jadi-jadianmu, Ham Jahowa. Haganupan in ipauli Ham marhitei hapentaran. Gok do tanoh on bani na tinompamu. Tonggor ma laut na banggal anjaha na bolak tumang. Ijai do gumayom seng habilangan. Binatang-binatang na etek age na banggal, ijai do manjuluri binatang laut na majombut. Sonai age Leviatan na jinadihonmu, marguro-guro do ijai. Haganup Bamu do marpangarapan, ase ibere Ham sipanganonni bani panorangni. Anggo ibere Ham bani sidea, boi ma sidea patumpuhon, Anggo ibuha Ham tanganMu, bosur ma sidea bani na madear. Anggo iponopkon Ham bohiMu, tarsonggot ma sidea. Anggo ibuat Ham hosahni, matei ma sidea. Mulak bani orbukni hinan. Anggo itongos Ham tonduyMu, tartopa ma sidea. Anjaha bayu ma rupa ni tanoh on ibahen Ham. Ronsi sadokah ni dokahni do hamuliaon ni Jahowa. Malas do uhur ni Jahowa mangidah jadi-jadianni. Mangkawah Ia bani tanoh on, gabe dugur ma, ijamah dolog, gabe martimus ma. Sai dodingkononku do Jahowa sadokah goluhku. Sai dodingkononku do Naibatangku sadokah dong ahu. Sai marosuh ma Ia bani dodingku. Marmalas ni uhur do anggo ahu ibagas Jahowa. Sai bois ma sagala pardosa hun tanoh on, anjaha ulang be dong halak parjahat. Puji ma Jahowa, ale tonduyhu. Haleluya. Nari masuk ma hita bani doa pangapition. Paunduk hita uhurta, martonggo hita. Malas uhur nami Tuhan, bani sadari on boi use hanami pajumpah i rumah panombahan-Mu on. Ai ma marhiteihon ni kebaktian nami bahasa Simalungun, Tuhan. Janah bani sadari on ipamasa do homani i sab tanoh on, ai ma Hari Bumi Sedunia. Na mardomu ma homani ai Tuhan, pakon tema ni kuria nami GKPS, ai ma marhiteihon ni hasadaon pakon pangadangion na marbuah. Janah marhiteihon ni pardingaton Hari Bumi Sedunia, Tuhan, ase hanami haganupan jolma tambah mangkargahon silayak-layak-Mu marhiteihon ni kekayaan alam, kelestarian lingkungan hidup, marhiteihon ni i lingkungan nami bei, Tuhan. Bapa nami na i surga, malas uhur nami, bani nongkan Tuhan domma homani mardalan dear, ai ma pelantikan ni panitia Paskah Lansia se-Distrik 7, Tuhan, na iadongkon i kuria nami, kuria GKPS Depok. Tonggo nami ma hubani orang tua nami haganupan, Tuhan, na laho mangkobaskon horja on. Ase bere Ham ma bani sidea hasehaton, sada ni riah, gogoh, ase haganupan, Tuhan, aha pe rencana ni orang tua nami lansia marhiteihon ni Paskah Lansia na iadongkon bani 19 Mei 2025 i Gedung Cut Nyak Dhien, Bumi Perkemahan Cibubur, Jakarta Timur. Haganupan rencana ni sidea, Tuhan, haganupan acara na irencanahon sidea, boi ma terlaksana yang terbaik na laho pamujian ni sidea hu Bamu. Janah anggaran dana, haganupan rencana terpenuhi marhiteihon ni kekompakan ni orang tua nami lansia, Tuhan. Bapa nami na i surga, bani panorang on, malas uhur nami na mangidangi hanami, ai ma Bapa Pandita Pareses nami. Bani panorang tongkin nari, Tuhan, na laho padaskon hata-Mu hu tongah-tongah nami. Baen Ham ma tongon setiap hata, setiap na luar humbani pamangan ni juak-juak-Mu, gabe rigapan ni goluh nami ma in siganup ari, janah marbuah na laho ihorjahon hanami siganup ari. Sonai homa ni haganupan juak-juak-Mu na mangidangi Ham bani panorang on, Tuhan. Tarima kasih ihatahon hanami, on ma na boi ipadas hanami tarima kasih nami marhiteihon ni galangan pelayanan nami hu Bamu. Bapa nami na i surga, bani saminggu on bahat do kegiatan i kuria nami marhiteihon ni Kamis Putih, Jumat Agung, sonai homa ni kebaktian Paskah pakon Paskah tuntunan. Haganupan, Tuhan, kebaktian nami in, baen Ham ma na laho pagogohkon haporsayaon nami, janah pasadahon hanami kuria-Mu, kuria GKPS Depok. Janah bani tanggal 18 April, Tuhan, adongkonon ma horja banggal na pansing na parlobei i kuria nami. Ase bahen Ham ma, Tuhan, marhiteihon ni horja banggal na pansing on, ase saling marmalas ni uhur ma hanami, saling sada ma hanami, haganupan kuria GKPS Depok, na laho markuria sonai homa mandalani ari-ari ni goluh nami. Bapa nami na i surga, bani piga-piga ari na salpu malas do uhur nami kuria GKPS Depok marhiteihon ni kelahiran ni sada niombah dalahi, ai ma i keluarga Jeniko Sinaga, inang boru Siregar. Malas uhur nami, Tuhan, manangar barita on, janah tonggo pakon pangindoan nami. Baen Ham ma tongon anak on, anak yang takut akan Tuhan, simbur magodang, janah hormat bani orang tua. Janah bani minggu na roh, Tuhan, adongkonon do i kuria nami peneguhan angkat sidi. Haganupan niombah nami in, Tuhan, bere Ham hasehaton bani sidea, ase angkat sidi ni sidea pakon orang tua ni, Tuhan, boi mardalan ibagas na dear. Bapa nami na i surga, bani saminggu on buei hasoman nami na hurang sehat. Tonggo nami ma mangkasomani sidea, mampargogohi sidea, ase anggo adong hasoman nami ibagas na hurang sehat, Tuhan, marpasu-pasu ma Ham setiap perawatan pakon setiap tambar na ikonsumsi, ase mangkorhon hasehaton, Tuhan, haganup hasoman nami na sakuria on. Bapa nami na i surga, on ma tonggo nami, na hurang janah jauh dari sempurna. Ipadas hanami ma on, Tuhan, pitah ibagas goran Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami na manggoluh. Amen. Pasisir hita dodingta, marhitei Haleluya nomor 124 ayat 1, O Tuhan, pareksa Ham ahu. Salom ma hubanta haganupan. Paima ipadaskon hanami na songon manangkasi tingting na masa pakon na sihol sipamasaon ampa tingting parduiton bani kurianta. Bani nasiam na baru ope pertama sekali beribadah GKPS Depok, arap uhur nami ase jongjong nasiam bani ianan nasiam. Ya, sadari on lang adong na beribadah tene. Jemaat na pertama sekali beribadah i kurianta. Jadi iteruskon hanami ma mambasahon tingting ni kuria. Dengan penuh sukacita, majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat hari Minggu kepada kita semuanya. Selamat berbakti, selamat beribadah. Tuhan Yesus memberkati kita. Jadwal ibadah bani ari Minggu on marpardomuan hubani kalender gerejawi. Ibadahta bani ari Kamis Putih ipungkah jam 19. Jumat Agung, ibadahta ipungkah jam 10, janah ilanjut bani partonggoan jam 13.30. Sadari on hita ilayani presesta Bapak Pendeta Jausner Sipayung. Selamat mangidangi ma bani ham, Tuhan Naibata mamasu-masu. Sadari on pe adong do ibadah sore, ipungkah jam 17, na mangidangi ai ma pendeta resortta, Pendeta Juniaman Saragi. Persembahan bunga altar humbani keluarga Samuel Sitopu, Inang Boru Hutagaol, sektor Jeriko. Seluruh jemaat menyampaikan terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Berita sakit. Mohon dukungan doa kita bersama untuk Nyonya F.T. Munte, Inang Boru Sinaga dari sektor Emmaus, sakit dan dirawat sejak hari Kamis, 10 April 2025, dan saat ini dirawat di Rumah Sakit Hermina Depok. Warta revisi mengenai anak lahir. Telah dikaruniakan Tuhan seorang anak laki-laki di tengah keluarga Bapak Ferian Jeniko Sinaga, Inang Fetresia Rega Boru Siregar dari sektor Pilipi pada hari Rabu, 2 April 2025. Horja banggal na pansing. Akan dilaksanakan horja banggal na pansing yang pertama bani tahun 2025, bani ibadah Jumat Agung, 18 April 2025. Hubanta haganupan warga Sidi agar mempersiapkan diri untuk mengikuti perjamuan kudus, janah parguruon ibaen sadari on. Tingting pandidion na pansing, baptisan kudus. Akan dilaksanakan sakramen baptisan kudus pada hari Minggu, 27 April 2025, pada ibadah kebaktian berbahasa Simalungun. Anak dari keluarga Dodi Prihatman Purba, Inang Marina Adriana Boru Simanjuntak dari sektor Pilipi. Nama anak yang akan dibaptis, Kaila Riu Purba. Peneguhan sidi. Bani ari Minggu, 20 April 2025, akan diadakan peneguhan sidi bani kebaktian berbahasa Simalungun. Janah hubani nasiam niombah nami pakon keluarga, gladi resik akan diadakan pada hari Sabtu, 19 April, jam 18 WIB. Nama anak yang akan angkat sidi sudah tercantum di dalam warta jemaat kita. Warta parhorja. Sesuai dengan surat pengunduran diri dari Bapak John Marubah Saragih sebagai calon sintua di GKPS Depok dari sektor Kapernaum, terhitung mulai hari ini, Bapak John Marubah Saragih resmi mundur sebagai calon sintua di GKPS Depok. Yang kedua, sesuai dengan surat pengunduran diri syamas calon Feriando Girsang sebagai koordinator sektor Pilipi. Terhitung sejak hari ini, syamas calon Feriando Girsang bukan lagi koordinator sektor Pilipi. Yang ketiga, sehubungan dengan kekosongan koordinator sektor Pilipi, PMJ menetapkan Sintua calon Romasni Girsang sebagai koordinator pengganti antar waktu di sektor Pilipi, dan acara pelantikan akan dilaksanakan pada hari Minggu, 20 April 2025. Hita parhorja majelis, sermonta bani ari Selasa, sipangajari ai ma Pendeta Resort, Pendeta Juniaman Saragih, moderator Sintua Horagusmen Girsang. Majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun perkawinan kepada seluruh jemaat yang merayakan dalam periode 13 sampai dengan 19 April 2025. Yang berulang tahun kelahiran ada 19 orang. Secara khusus pada hari ini, selamat ulang tahun kepada Helen Asrona Nurmayanti Rajagukguk, Rotua Tobing, Seren Maura Adam. Dan ya, keluarga yang merayakan ulang tahun perkawinan dalam minggu ini, yang pertama, keluarga Josane Freddy Silaban, Inang Lindawati Boru Saragih, 14 April. Keluarga syamas calon Timbul Dasdo Purba, Inang Stepani Boru Sitompul, ulang tahun perkawinan 15 April. Yang ketiga, orang tua kita, Sintua Emeritus M.A. Purba dengan Inang Sintua Emeritus Sintalina Boru Sipayung, tanggal perkawinan 18 April, dan keluarga yang keempat, Sintua Tony Tumpal Sagala dan Inang Eva Helda Yuliana Boru Aritonang, ulang tahun perkawinan pada 18 April. Warta Sekolah Minggu. Untuk bimbingan belajar bahasa Inggris hari Kamis 17 April 2025 jam 17 untuk kelas belajar kelas 4 sampai dengan kelas 6 SD. Kemudian, hubani nasiam diundang untuk mengikuti rapat persiapan Jumat Agung dan Paskah pada hari ini, Minggu 13 April, di ruang kelas Timoteus lantai 2 jam 11.30. Warta Sekolah Minggu hun Resort. Pengurus Resort Seksi Sekolah Minggu mengundang seluruh pengurus Seksi Sekolah Minggu Jemaat Depok dan GKPS Tajur Halang untuk mengikuti rapat secara online melalui Zoom pada hari ini dimulai jam 19.30. Agenda rapat adalah sermon untuk bahan Jumat Agung, kemudian koordinasi program kerja Seksi Sekolah Minggu tahun 2025. Nasiam Seksi Inang, PA nasiam bani ari Selasa, sipangajari ai ma Pendeta Juniati Saragih, na martugas inang na hun sektor Betsaida. Warta Inang tingkat Resort, nasiam akan diadakan partumpuan Seksi Inang sa-Resort yang akan diadakan pada hari Kamis 1 Mei 2025 mulai jam 10 sampai dengan jam 16, bertempat di GKPS Depok. Acaranya di antaranya adalah ibadah dan Ibadah yang akan dibawakan oleh Pendeta Juniawan Saragih, kemudian ada lomba fragmen, sosialisasi hasil RPL, sosialisasi tata kerja seksi inang, dan ramah tamah. Bani nasiam seksi na maposo akan diadakan rapat untuk pemilihan pengurus, penggantian antar waktu, yaitu bendahara dan wakil sekretaris. Rapat akan diadakan pada hari Minggu 11 Mei 2025 jam 13, bertempat di ruangan na maposo. Bani nasiam orang tua nami, PA nasiam, PA lansia, GKPS Jemaat Depok akan diadakan pada hari Rabu 16 April, bertempat di Gedung Sintua John A. Saragih, dimulai jam 10. Pelayan firman ai ma Pendeta Jameldin Sipayung. Warta Bapa tingkat resort merencanakan kegiatan PA seksi Bapa saresort yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 26 April 2025 mulai pukul 18 sampai selesai, bertempat rencana di halaman GKPS Depok. Na parpudi sahali, tingting keuangan, penerimaan periode tanggal 6 April sampai dengan 12 April, total penerimaan adalah Rp37.291.000, terdiri dari persembahan ibadah Rp19.641.000, banggal ni uhur Rp17.650.000. Total pengeluaran adalah Rp8.028.000. Tingting update PBO GKPS Cikarang, diakonia, domma adong ganupan ibagas wartata. Sonai ma warta banta sadari on, horas ma hubanta haganupan. Salom. Sihol ma hita manangar ambilan na pinadas ni Bapa Pendetanta, halani ai pasirsir hita dirinta, mandoding hita Haleluya 468, ayat 1, 2 pakon 3, jenges ni in ganup na tinompa. na tarlobih humbani haganup hauhuran, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam, marhitei Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Horas ma banta ganupan. Horas. Shalom. Shalom. Ya, hata ni Tuhan na gabe barita malas ni uhur bani Minggu Palmarum sadari on, ai ma na ibuat humbani Psalmen 68, ipungkah humbani ayat 25 das hubani ayat 36, sonon ma ihatahon ijai. Domma ididah halak odoranmu, Ham Naibata, parmasuk ni Naibatangku ampa Rajangku hubagas ianan na mapansing in. I lobei mardalan pandoding, i pudi ni parhusapi, i tongah-tongah anak boru na manggual tambur. Marhitei kor ipuji sidea Naibata Tuhan in, sidea na humbani bah tubuh ni Israel. Ijai do si Benjamin sianggian, panrajai ni sidea, pangintuai ni Juda rap pakon hulananni, pangintuai ni Sebulon, pangintuai ni Naftali. Tongos Ham ma hagogohonmu ale Jahowa, patuduhkon Ham ma gogohmu Ham Naibata, Ham na dob mangkopkop hanami. Halani rumahmu na i Jerusalem, marrohan do raja-raja manaruhkon sibere-bere hu Bamu. Sorgangi Ham ma binatang na bani arung-arung ai, hulanan ni lombu jonggi ampa anak ni lombu ni bangsa-bangsa. Rojati Ham ma na impolan bani pirak, paerap Ham ma bangsa na mangkarosuhkon porang. Roh ma parkuasa hun Masir, halak Etiopia pe manurdukkon tanganni hubani Naibata. Nasiam sagala harajaon na i tanoh on, dodingkon nasiam ma Naibata, puji nasiam ma Tuhan. Ia na margareta i langit, langit na basa Ia, tonggor ma, pagomosonni ma sorani, sorani na maling in. Tanda ma halongangan ni Naibata, hamuliaonni do manggomgom Israel, anjaha kuasani mangatasi hombun. Marhajombuton do Naibata manrajai, humbani iananni na mapansing in. Naibata ni Israel do Ia, Ia do sibere kuasa ampa hagogohon hubani bangsani. Na puji ma Naibata. Amin, ai ma hata ni Tuhan hubanta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bage do cara na ibahen ni jolma, kalau seseorang itu mengalami kemenangan. Misalni hinan sanggah monang Jeka Saragih martinju, dalam rangka mangkamalaskon hamonangan on, ya, das ia i Sinaksak, keluar hun tol, ihioi ma ia, ibaen pasang ma gotongni, isewa ma ganup becak Siantar. Diarak, diiring dengan rombongan yang besar ma ia das hubani gedung juang na i Siantar ai. Itulah cara mereka mangkamalaskon hamonangan ai. Ya, mungkin ilanjutkon ma ai homa marhitei ni makan-makan, ipersiapkon ma homa ijai tuak tangkason, sehingga das bani bornginni buei ma use na mabuk halani hamonangan ai. Ya, on ma na gati terjadi atene dalam rangka mangkamalaskon hamonangan ai. Artini berbagai cara do ibahen jolma. Sonai do homa age bani ambilanta on, dalam rangka mangkamalaskon hamonangan demi hamonangan na ibere ni Tuhan hubani si Daud sebagai raja i tongah-tongah ni Israel, Anggo si Daud ijon ibaen do homa sada prosesi panjang, bentuk sebuah arak-arakan di mana bangsa itu dibawa untuk masuk ke Bait Allah. Jadi haganup bangsa ai iboan do sidea hu Bait Allah, janah iparsiapkon do ijon nini tene ai ma pandoding, parinangon na manggual tambur, anak boru pakon na legan nini tene, sada prosesi yang panjang, sidea mardalan laho manuju rumah panumbahan ai. Sekaligus do ibagas pardalanan laho mangkamalaskon hamonangan ai, ikumandangkon sidea. Nini anggo bani ambilatta on, Jahowa ai ma na gabe Tuhan, Jahowa ai ma na gabe Raja. Sehingga anggo igambarhon ai sanggah masuk Jesus hu Jerusalem, semua orang Israel menyambut, "Hosianna ma, diberkatilah Dia yang datang di dalam nama Tuhan." Sonai ma sidea mangkamalaskon hamonangan na ibere ni Tuhan i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Mereka datang beribadah, mereka datang bersyukur hubani Tuhan Naibata bani hamonangan na dob ibere Tuhan i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Tontu hal na sonon sada parlajaran na ipaondos homa hubanta, bani bage ni hamonangan-hamonangan, bage ni pasu-pasu, bani ijalo hita hubani Tuhan Naibata, naha do hita mangkamalaskon ai. Anggo si Daud roh do ia hu rumah panumbahan ai bersama bangsa itu dengan arak-arakan, dengan prosesi yang sangat panjang. Mereka datang bersyukur, berterima kasih hubani Tuhan Naibata. Anggo ibere hubanta hamonangan, ibere hubanta hinadongan, ibere hubanta pasu-pasu na marlobih-lobih, naha do hita mangkamalaskon ai. Alo, boi do homa ilapo tuak ihamalaskon ai kan. Alani mamonang on, manaik jabatan on, boi do homa ijai. Tapi sidearanni na sasintongni, mari kita menjadikan arak-arakan yang besar untuk mempermuliakan Tuhan. Sekaligus do ijai hita pasangapkon Tuhan, ijai do hita mandoding pasangapkon Tuhan, sekaligus ijai do homa hita laho manangar hata ni Tuhan. Jadi anggo bani arak-arakan yang panjang na ibobahon ni si Daud panorang ai rap pakon ni bangsa ai, ijai do sidea mandoding, janah sekaligus do homa doding na iungkapkon ni sidea ai na gabe sijoloman i tongah-tongah ni goluh ni sidea. Ketika mereka masuk dalam arak-arakan yang panjang itu, idodingkon do marhitei doding ni sidea, "Puji ma Jahowa." Bahkan tolu hali isobut ijon atene, bani ambilatta on isobut sidea bani ayat 27, marhitei kor ipuji sidea Naibata, nini homa ai bani ayat na selanjutni atene, ia isobut do homa ijai bani puji nasiam ma, bani ayat 33, dodingkon nasiam ma harajaon i tanoh on, dodingkon nasiam ma Naibata, puji ma Tuhan. Artini ijai marhiteihon na masuk sidea bani rombongan arak-arakan panjang memasuki rumah ibadah ai, ikumandangkon do i tongah-tongah ni sidea panorang ai, puji ma Jahowa. Tontu na sihol sobuton marhiteihon ni doding ai puji ma Jahowa. Tontu ibagas keyakinanta, ibagas pandodingon ni halak na porsaya in do na sasintongni hamuliaon ni Jahowa ai. Ibagas doding ni halak Kristen na mandoding hubani Tuhan. Ibagas doding na ungkapkon humbani hauhuran na tarparbagas ai do na sasintongni hamuliaon ni Tuhan ai sanggah mandoding hita. Jadi sipangindo sasintongni marhiteihon na mandoding on hita, marilah bernyanyi itu mengungkapkan itu dari hati kita yang terdalam ai. Ulang ge mandoding do ia songon dodingta ai, tapi uhurni lang ijon. Alo, kan boi do nongkan nasiam orang tua nami na dob lansia on, mandoding do nongkan ai, tapi uhurni domma i rumah, galle-galle ma na missionari, ganjang tumang ibadah on. Ini kan boi do na sonai ai kan. Uhurni lang ijon be. Tapi mandoding do tong. Nah, hape namin na mandoding ai, ya itulah yang kita ungkapkan halani aha? I atas ni doding puji-pujianta ai do hamuliaon ni Naibata. Ijai do malas ni uhur ni Naibata, sanggah idodingkon hita doding ai humbani uhur tang parbagas ai. Nah, tontu marhoma mangajari hita sanggah Arak-arakak hita sonari martarima kasih bani Tuhan bani pangkasomanionna ibagas ibadahta sadari on. Mari kita ungkapkan itu dengan syukur kita hubani Tuhan Naibata, humbani tang parbagas ai ma, ase malas uhur ni Tuhan manjalohon pandodinganta ai. Jadi na mangihut sasintongni lang ai tumang na sihol sobuton ni parpsalmen on, sanggah arak-arakan ai sidea ibagas na madoding ai. Tapi sekaligus laho paingatkon, anggo ijon hita pamuji pasangapkon goran ni Tuhan, kalau di tempat ini kita begitu memuliakan nama Tuhan, lang pitah sebatas ai. Tapi justru diharapkan oleh Tuhan, ketika kita pulang dari ibadah ini, kita kembali kepada aktivitas kita, kita kembali kepada kehidupan kita, justru lewat apa yang kita perbuat, apa yang kita lakukan, sebenarnya itulah yang menjadi pujianta hubani Tuhan Naibata. Sai ulang i gareja jenges pandodingni. Hape dob konsi ai das i rumah martinggil ma bapa pakon inang. Ai lang nama, lang gabe puji-pujian ai kan ai do. I gareja on jenges tumang pandodingni. Tapi das holi i rumah simatuani lang iparsahakhon. Lang ipardulihon. Lang adong na gabe pamujian na sonai hubani Tuhan Naibata. Tapi justru Tuhan mengharapkan di sini kita memuji Tuhan dengan suara, tapi kita kembali ke rumah kita, pamujionta, ai ma idalankon hita tanggung jawabta, ihorjahon hita ganup horjanta ibagas na jenges, ai ma na gabe pamujionta hubani Tuhan Naibata. Amin. Ya, sonai do nasiam on age na dob lansia on, na laho mar na perayaan Paskah sadistrik on loja-loja do nasiam. Tapi dingat nasiam horjahon nasiam ma ai na boi horjahon nasiam, ai ma dalan nasiam mamuji Tuhan. Malas ma uhur ni Tuhan manjalo pamujion ai, na binahen nasiam ai, anggo boi holi salin lansia na sadistrik on. Age pe hosa-hosa mando mandoding, tapi malas tumang mando uhur ni Tuhan bani pandodingan ai, halani jenges iranggihon hita, jenges ibaen hita dalam rangka pamujionta hubani Tuhan Naibata. Jadi tarlobih na i Depok on atene, ulang adong holi na lansia na lang dohot be. Lalu itonggohon ma dirini, sehat ma au Tuhan, ase dohot ma au bani perayaan ni lansia ai. Maningon do misbou pandodingku hubani Tuhan Naibata. Amin. Ya, jadi anggo dong niombah orang tua lansia homa ibere ma, jaga ma kesehatan ni orang tua ai atene. Gabe ni pamujion do ai hubani Tuhan Naibata. Lang pitah i gareja on, anggo jenges ibaen hita hubani orang tuanta, irawat hita orang tuanta, jenges parasahapta hubani simatuanta ibaen hita ganup, ai ma pamujian. Aduh, jadi anggo jenges pe pandodingta ijon, anggo lang jenges hubani simatua, soya do ganup ai. Lang adong artini ai. Lalu jenges pandodingta ijon, tapi simatuanta pe i huta on hape lang itelepon hita. Lalu bahkan bila na gati homa terjadi, sadari dope das ijon simatua ni antiga kan mulak nini homa kan. Anggo on saut ma, lang na sasintongni na pargarejaonni ai. Lalu lang na sintong na sonai ai. Lang ai pamujian na ibani Tuhan. Tapi ketika kita dengan arak-arakan yang panjang datang kepada Tuhan memuji Tuhan, taridah ma pamujian ai homa age ibagas goluhta, parsahapta pakon ni parlangkahta. Nah, na paduahon bani ambilan on, sambil sidea memasuki rumah ibadah ai dengan arak-arakan yang panjang ai, parpsalmen on patugahkon do homa. Paboa lang lepas goluhta on hubani bage ni tantangan, bage ni musuh na sihol mandorab hita. Nah, jadi anggo ibasa hita ai bani ambilanta on, nini do ai atene, isobut bani ambilanta on i bani ayat 31. Anggo bahasa Indonesia pakon bahasa Simalungun berbeda. Anggo bahasa Simalungun ijon nini atene, sorgangi Ham ma binatang na i arung-arung ai, hulanan ni lombu jonggi ampa anak ni lombu ni bangsa-bangsa, rojati Ham ma na impolan bani pirak, paerap Ham ma bangsa na mangkarosuhkon porang. Artini tonga-tonga ni dunia on, anggo isobut nongkan ai, buei do lombu jonggi, buei do binatang arung-arung. Pakon hata na legan, i dunia on bahat do na sihol parsedahon hita. I dunia on bahat do na sihol paerapkon hita. I dunia on bahat do na mangambati hita. ase ulang mardalan hita bani dalan ni Tuhan. Nah, tapi tongah-tongah ni na sonai ai ma buei tarjadi i tongah-tongah ni dunia on. Justru parpsalmen on ma mangkatahon, ibagas ganupan parkara na ihadapi hita ai i tongah-tongah ni dunia on, adong do Tuhanta na marhagogoon ai. Halani ai do ase nini bani ayat 29. Nini ijai tene, tongos Ham ma hagogoonmu ale Jahowa, patuduhkon Ham ma gogohmu Ham Naibata, Ham do na mangkopkop hanami. Artini ijon, sebagai halak na porsaya hita hubani Tuhan Jesus, lang ihatahon Tuhan Jesus, lang adong be pergumulan. Halani nini nongkan ai, na impolan bani pirak pe adong do. Sehingga na impolan bani pirak on pe boi do mangototoi hita. Alo, niombahta pe boi do impolan bani pirak. Sehingga manggoluh pe hita domma ija parbagiananku nini kan. Alo, jual Ham ma bagi saira parbagiananku nini homa. Halani impolan bani pirak. I sekitarta bahat do sehingga adong na mangototoi hita. I lingkunganta bahat do lombu jonggi na selalu memakai kekuatanni laho mangototoi hita, laho mambaen na so madear hubanta. Tarjadi do ai i tongah-tongah ni kehidupanta i dunia on. Tapi parpsalmen on mangajari banta kekuatanta bani ganupan perkara na ihadapi hita ai. Ai ma roh hita hubani Tuhan. Hatahon hita ma hubani Tuhan nini bani ayat 29 ai. Tongos Ham ma hagogoonmu. Patuduhkon Ham ma gogohmu Ham Naibata, Ham do mangkopkop hanami. Artini ai, aha pe perkara, aha pe pergumulan, musuh na sonaha pe na ihadapi hita sonari on i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Kekuatanta laho mandompakkon haganupan ai, ai ma sanggah hubani Tuhan do hita roh mangindo pangurupion. Ulang gogohta sandiri, ulang kekuatanta sandiri na ipangajamon hita, talu do hita manaluhon gogoh ni lombu jonggi ai. Kalah do hita manaluhon bage ni musuh anggo gogohta sandiri. Tapi nini justru hubani Tuhan hita mangindo pangurupion bani ganupan perkara na masa na ihadapi hita i tongah-tongah ni goluhta on. Halani aha? Ase hubani Tuhan iarahkon hita mangindo pangurupion. Halani nini homa bani ambilanta on tene. Halani Tuhanta ai, ai ma Tuhan na markuasa do ai. Markuasa i langit, markuasa i tanoh on. Bahkan anggo parpsalmen on mangkatahon, Ia ai ma na margareta i langit. Namin anggo bani pardepok on, hal na biasa mando margareta i langit kan. Halani hampir sali sataon sidokah ham mulak do Sumatera naik pesawat, ma margareta ijai. Anggo panorang ni tuliskon psalmen on, tidak ada pikiran mereka bisa marpesawat hita on. Lang adong tarbayangkon ai bisa mulak, hape sonari on pesawat domma das hu bulan, domma das hu ja bani planet ni dunia on atene. Tapi pemahaman sidea lang adong, hanya Tuhan. Laho mangkatahon sasintongni bahwa Tuhanta ai, ai do sitompa langit, ai do sitompa tanoh on, bani kuasani do haganupan on. Halani ai atap aha pe pergumulan, atap aha pe na mangambati hita i tongah-tongah ni goluhta on, halani Ia do Tuhan sitompa haganupan ai. Justru na iajarhon marhite parpsalmen on, ase hubani Tuhan ma hita haganupan ro mangindo pangurupion, hubani Tuhan ma hita mangondoskon haganupan perkara, perkara aha pe na ihadapi hita i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Sekaligus homa, ya, halani minggunta sadari on, hatahononta Minggu Palmarum. Ya. Laho paingatkon hita, sonaha Tuhan Jesus na isambut panorang ai secara luar biasa hu Jerusalem. Tontu sonai ma namin hita homa menyambut Tuhan Jesus, ai ma na gabe Raja, ai ma na gabe Tuhan, ai ma na gabe Sipaluah banta. Ase Minggu Palmarum, palma on. Ya, anggo i gereja ni Katolik, ibagi do ra daun palem on hun gereja on, ibuat hita ma ganup ai hu rumahta. Nah, banta lang adong iatur tradisi na sonai GKPS tene. Lang na maningon na sonai homa. Tapi iboan ma ai hu rumah. Janah ibaen ma homa ai bani gambar ni Tuhan Jesus ijai holi. Laho menyatakan sasintongni, kami dan seisi rumah ini menjadikan Tuhan Yesus yang menjadi raja bagi kami. Ase Lang huboto holi porhanger, iboan do holi daun palem hu rumah. Atau ijon do ibaen melus on, ijon do melus on atau. Tapi age pe lang iboan hita daun palem on. Tapi on ma laho mangkatahon, laho menyatakan, anggo sidea menyambut Tuhan Jesus bani panorang ai, Hosianna ma, diberkatilah Dia. Anggo sonari daun palem na iboan hita, na idah hita, na isaksihon on, on ma laho mangkatahon hubanta bahwa kami seisi rumah kami menjadikan Tuhan Yesus ma na gabe raja bannami. Amin. Unang sonari amin da. Alo, tongkin nari adong perkara na ihadapi lang be homa be. Lang be Tuhan Jesus na gabe raja, lang na gabe Ia na gabe Tuhan be. Tapi justru ambilan on ma mangkatahon perkara apapun yang kita hadapi tengah-tengah ni pardalanan ni goluhta on, halani Ia do Tuhan simada kuasa. Perkara malas ni uhur hubaen, Tuhan ma na gabe raja bangku. Perkara na huhadapi sonari adong pergumulan, Tuhan ma na gabe raja bangku. Ai ma na ibaen hita marhiteihon ni daun palem on. Age halani domma dokah hita on na mangikuti kebaktian on, husobut do sonari Minggu Bumi, Hari Bumi homa tene. Anggo isobut nongkan ai imulai tahun 1970, berarti domma 55 tahun Hari Bumi dirayakan terus. Halani aha irayakon ai, das bani ibadah pe ibaen Hari Bumi atene. Ibadah kita ini juga kita buat dalam rangka Hari Bumi. Halani aha? Domma maseda bumi on. Tuhan menciptakan manusia, bahkan manusia segambar dengan Tuhan. Tujuan ni Tuhan ase hita do na manramotkon bumi on. Sonari bumi on domma maseda. Tapi age pe maseda bumi on marhiteihon ni ulah ni sebagian orang, maseda tanoh on karena keserakahan sebagian orang. Tapi gereja dipangindohon do atene marhiteihon Hari Bumi on, sekecil apapun yang kita perbuat, mari kita pelihara bumi ini. Sehingga bumi ini menjadi kehidupan bagi kita, bukan bumi ini menjadi ancaman. Ai anggo sonari on kan domma gabe ancaman bumi on. Lalu anggo adong nasiam on parpane tongah, anggo pala ma udan borngin, haru ma sidea tong. Halani banggal bah, mulai han haja han na goran han atas ai tene. Janah boi masuk hu rumah ni sidea halani banggal ni bah. Ai sonari on lang boi targambarhon daerah rendah banjir, dataran tinggi pe boi do roh banjir bandang. Orang biasanya datang ke Parapat untuk rekreasi, untuk fresh, untuk segar do. Tapi sonari mabiar ma. Ai naha do, udan do holi. Boi do holi hita mulak nini kan. Menakutkan bumi ini. Apalagi hasomanta na i Bekasi. Antigan ma homa musim udan homa nini kan. Bumi yang diberikan oleh Tuhan ini sudah menakutkan bagi kita. Tapi age pe manakutkon dope on, diingat hita, itompa Naibata hita on sagambar pakon ni Naibata, tujuan ni Tuhan ase hita ma mamelihara, hita ma manramotkon sekecil apapun yang kita perbuat. Tidak membuang sampah secara sembarangan. Mari kita lakukan, mari kita perbuat. Ulang songon pengalaman nami anggo mardalani Malaysia, antara Malaysia pakon Indonesia. Anggo sanggah daerah Malaysia ai adong sampah mabiar do diri mambuang. Tapi das konsi i wilayah Indonesia, baru habis botol Aqua itu ber das hujai, lang tori tuang sampah. Kita tidak merawat bumi. Bahkan apalagi sonari persoalan plastik on. Ai lang busuk 10 tahun. Nah, halani ai sasintongni mari kita bangun di gereja on. Mari kita buat di gereja ini. Anggo boi kita kurangilah penggunaan plastik. Aduh, ai mase maningon marbotol botol plastik Aquatta, sinumonta misalni kan. Boi do namin ibaen hita ijin satu galon yang besar, anjaha marsiboan galas ni be hun rumah kan. Ya. Anggo adong nasiam par Satia Negara GKPS Pasur Lima, anggo ijai lang adong be pesta pe lang be pake Aqua be. Tapi mereka siapkan air minum, mari masing-masing membawakan tempat minum dari rumah. Itu sedikit memelihara bumi, sedikit do ai das beda. Bahkan kalau boleh sebenarnya, kalau ada kuasa yang kita miliki, pakailah kuasa itu untuk merawat bumi. Jangan kita pakai kuasa itu untuk merusak bumi. Lalu na sogot pe husobut do sonon, ongga do parbualan nami bani hasoman-hasoman pandita. Kan bangga do anakta, bangga do hita anggo anakta misalni iperminyakan. Bangga do anak anggo itambang mas. Sehingga ongga do hanami marbeda pendapat pakon ni inang. Laho kawin niombah. Nini, Pa, anggo nami porlu ma nami, porlu do Pa adong otik cincin nami i tangankon nini. Laho pakawin anak ma masa otik pe lang adong cincin nini. Jadi ro ningku, iboto ham do, anggo ibuat 3 gram cincin ai, iboto ham do masa gunung da tanoh batu i Keruk ai laho mambuat cincinmu ai ni. Kan ai do kan? Laho mambuat cincin na otik ai kan berapa yang dikeruk tanah? Kan hanya demi kepuasan do asa ai. Ai langgat ni marcincin nami tor lang itatang tanoh on. Ai langgat na marcincin diri. Ai mintor leas ma uhur ni halak marpesta diri lang pala marcincin. Lang pala marhorung-horung nasiam inang on misalni. Ai mintor etek ida halak anggo lang ipake nasiam ai. Hanya kesenangan kan ai do. Anggo hupake on sonang ma au nini. Lalu lang hape ibagas Tuhan sonang, bani kalung ni ai do sonang. Tapi ni jon Bapa Inang na sihol sobuton nami, banyak karena kenikmatan ia sesaat di bumi dieksploitasi. Lalu anggo pala ma terjadi songon na i Sidoarjo ai. Halani ingin mengebor, kan ai do mengebor, jadi terjadi na sonai ai, merusak bumi. Artinya na sihol sobuton marhitei ambilan on, kalau ada kuasa bagi kita, marilah berusaha untuk melindungi bumi ma ai. Sugari adong pe tambang-tambang, peliharalah bumi dengan itu. Jangan hanya diambil, hatahononta ma isi ni bumi on, tapi bumi ini perlu kita wariskan untuk anak cucu cicita haganupan. Ai aha ma artini misalni sonari inikmati hita sodap, tapi anakta holi lang boi be hatahononta menikmati ai. Nah, anakta holi lahir tidak stabil be halani keberadaan alam yang sudah rusak on. Tapi justru marhiteihon ni hari bumi on hape ipaingat banta, sekecil apapun yang kita perbuat sangat berguna untuk merawat bumi ini. Ongga do iprogramhon ni GKPS, anggo mangkon mangga ham inang, ulang hutong sampah, alokkon ham batu ni ai, biji ni ai. Tapi buanglah itu ke semak-semak, mungkin akan tumbuh. Kalau boleh, buanglah itu ke hutan, sehingga dia akan menjadi pohon yang memberikan kesegaran ai hubanta. Artini lang hape marhiteihon ibadah hari bumi on, kita begitu saja berlalu tentang hari bumi, tapi mau diingatkan di tengah-tengah ni kehidupan, sekecil apapun, mari berperan untuk merawat bumi, bahkan mengembalikan bumi ini, sehingga bumi ini memberikan kehidupan dan memberikan kesegaran ai atene i tongah-tongahta. Bagian ni na mamuji Tuhan do ham ai, kalau kita ikut berperan untuk merawat bumi ini. Jadi, ulang hatop hita ge pitah na mamuji Tuhan marhiteihon na mandoding. Dihut ham menjaga kebersihan ni gereja on pe, lingkungan ni on pe, tidak ada plastik, tidak sampah di situ. Itu bagian ni pamujionta ma homa ai hubani Tuhan Naibata. Dihut hita mampardiatehon lingkunganta, kebersihan ni lingkunganta, bagian ni na mamuji Tuhan ma hita homa marhiteihon ni na sonai ai. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu Tuhan, bani Minggu Palmarum on, hataridahan ni na isambut, ijalo hanami Ham na gabe Raja pakon Tuhan bannami. Ai ma marhite na ibere hanami dirinami Tuhan, mamuji, mandodingkon puji-pujian hu Bamu. Doding puji-pujian seng pitah marhiteihon ni sora na lurlur, tapi anggo ibere Ham panorang bannami mandoding, ase mandoding ma hanami humbani uhur tang parbagas nami. Halani i atas ni doding nami ai do hamuliaonMu. Bahkan lobih hunjai, isorahon Ham do pamujion nami. Ai ma marhiteihon ni na dihut hanami merawat bumi, merawat tanoh, ganup na tinompamu on, na dob maseda on Tuhan, ase boi semakin hari dipulihkan, ase boi mambere kehidupan on use bannami. Age secara terkhusus bani Minggu Palmarum on, sebagai pertanda hanami menyambut Engkau adalah Raja dan Tuhan bagi kami, adalah ketika kami kembali kepada kehidupan kami, apa yang kami perbuat itu menjadi pujian kami kepada Tuhan. Hal-hal kecil yang dapat kami lakukan dalam kehidupan ini, Tuhan, itu menjadi bagian pujian kami kepada Tuhan, itu menjadi mazmur yang berharga bagi nama Tuhan. Sai ulang soya-soya hanami, sadari on hanami marhiteihon ni Minggu Palmarum on, lambe gorsing on, ipaingat ma tongon hanami ase hataridahan ni na isambut hanami Ham na gabe rajanami, ai ma aha na ihorjahon hanami sekecil apapun itu, gabe puji-pujian ma tongon ai hubamu Tuhan. Pasu-pasu janah ajari Ham ma tongtong hanami i tongah-tongah ni goluhnami on, ase aha pe na ihorjahon hanami, gabe pamujian ma tongon in hubamu Tuhan. Tarima kasih ma Bamu, jalo Ham hanami rap pakon tonggonami, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mardalan galangan, mandoding hita bani doding rohani, Ijon Huboan Tuhan. Ijon Huboan Tuhan. Jumat on, Jumat Agung iadongkon horja banggal na pansing i kuria on. Jadi songon na somal panorang on do ipake laho marguru hubanta. Tontu ibagas parguruan on, ai ma ipersiapkon hita dirinta laho manjalo haluahon na humbani Tuhan. Nini tentara Inggris, kesuksesan mereka di medan perang itu ditentukan oleh persiapan mereka. Kalau tidak ada persiapan, ketika mereka juga maju berperang, mereka akan menjadi kalah. Sonai do homa age ibagas na laho manjalo horja banggal na pansing. Daroh pakon daging ni Kristus itu akan berkuasa di dalam diri kita adalah ketika kita benar-benar mempersiapkan diri kita untuk menyambut daging dan darah Kristus lewat perjamuan ai. Anggo dapot-dapot ijin do, marhorja banggal nini, marhorja banggal nini, mungkin itu bisa berlalu saja. Tapi justru on ma panorang banta mempersiapkon dirinta. Dingat ham ma bodari laho martonggo ham laho modom, ari Minggu on laho marhorja banggal ahu. Halani dingati ham ma ise na mambaen borit uhurmu. Tonggohon ham. Lang mampu dope ham mangampuni ai, bodari patarni homa, dingat ham laho marhorja banggal ham. Tonggohon ham bani Tuhan. Ase otik-otik ipalonggar. Songon tali na kos-kosa hinan pe, ketika dilonggarkan sedikit-sedikit, maka pada saatnya, sanggah ijalo hita daging pakon daroh ni Kristus ai, itu memberikan kekuatan kepada kita untuk boleh berdamai dengan siapa pun, untuk boleh mengampuni kesalahan siapa pun i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Mungkin ibagas uhurta ra dope adong, ya, lukanya memang sembuh, tapi bekasnya masih ada. Kan on do na gati. Bahkan gati halak, ai lape talupa ahu marhorja banggal. Lape tarmaafkon ahu dosa ni si anu ai. Tontu ase boi hita mangampuni, memaafkon sesakit apa pun yang kita rasakan itu. On ma panorang ni Bapa Inang, parsiapkon hita dirinta ai. Diingat hita pengorbanan ni Jesus, na mambere daging pakon darohni iduruskon dalam rangka paluahkon hita. Sonai ma dingat hita pengorbananni ase jumpahan haluahon hita, sehingga ase botul-botul haluahon ai dapot hita. Ijon ma porluni songon isobut hanami nongkan ai. Buka hita, palumbang-lumbang hita uhurta, sanggah lape mampu hita memaafkon. Pangindo hita hagogohon ni Tonduy, sanggah lape mampu ahu manadingkon horjangku na so madear ai. Pangindo hita kekuatan bani Tuhan, pangindo hita pangurupion bani Tuhan, sanggah lape mampu ahu manadingkon bisnisku na so madear ai. Pangindo hita kekuatan hubani Tuhan Naibata, sehingga sanggah ijalo hita daging pakon daroh ni Kristus bani horja banggal na pansing in, ai ma mampargogohi hita. Ijai ma ijalo hita hasasapan ni dosa, janah ai ma homa na mambere kekuatan banta mardalan manggoluh hita ibagas harosuh ni Tuhan Naibata. Jadi, selamat mempersiapkon diri ma banta, parsiapkon uhurta laho manjalo daging pakon daroh ni Kristus, sehingga sanggah ijalo hita ai, marianan ma Kristus ai ibagas dirinta. Ai do ase ipangan, ai do ase idinum. Ai mahua namin sanggah songon Covid on te virtual tumang ma nini kan, na dob huinum ma ai ge lang idinum nini kan, ai do. Ai simbol, tapi on lang. Idinum, ipangan, masuk ma tongon ai. Masuk ma angkula ni Kristus hubagas angkulanta on. Sehingga mulak holi nasiam horja banggal haganupan, wajah-wajah Kristus ma mulak hun gareja on haganupan. Amen. Halani ai selamat mamparsiapkon diri ma banta laho manjalo horja banggal na pansing in. Riap ma hita jongjong. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata simada ganup na tinompa. Tarima kasih ma Bamu halani totap ope iramotkon Ham pargoluhan nami. Roh do nuan hanami hu lobei-Mu, mamboban diri nami marhitei galangan tanda malas ni uhur nami. Jalo Ham ma galangan nami on, bahen haporluan ni horja pangidangion i kuria-Mu. Paahapkon Ham ma tongtong hubannami banggal ni panobusion-Mu, marhitei silang na gabe galangan sibanggalan bahen tobus nami. Ajari Ham ma hanami, ase sirsir hanami mambahen goluh nami gabe saksi Bamu, janah siboan barita haluahon in. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami, ipadas hanami tonggo nami on. Amen. Dodingkon hita ganup bineremu in. Ham Tuhan Naibata, bere Ham ma bannami uhur na bayu laho mangidangi Ham. Pake Ham ma hanami gabe tangan-Mu, laho manramotkon ganup na tinompa in, laho paulihon pakon patorsahon na dob maseda, ase marhitei hanami lambin talar hamuliaon-Mu i tanoh on. Hanami ma gabe saksi, marhitei pambahenan nami, laho pataridaskon na jenges ni hasadaon pakon ganup na tinompa in. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduimu. Amen. Salom ma hubanta haganupan, selamat Hari Bumi, salam hita kiri kananta, sekaligus selamat Minggu Palmarum. Jadi memang lang iboan hita mulak daun palam on, halani isimpan gereja do daun palam on, anjaha on do holi dob si melus, ibakar ai ma na gabe bani ipake untuk rabu-abu bani perayaan tahun na roh. Halani anggo hita mulak ra do lupa mamboan use holi hu gereja. Na paduahon, ari Kamis ulang lupa hita marpakaian nuansa putih, songon na somal. Ari Jumat hubani nasiam jemaat na dong berhubungan dengan sakit maag, ulang lupa mempersiapkon makanan masing-masing. Halani ibadahta jam 10, salosai mungkin jam 3 sore. Halani dua hali, janah horja banggal ari Jumat pe, horja banggal hu lobei do haganupan, anjaha ilayani dua pandita bani ari Jumat on. Bani minggu on pakon minggu na roh, partonggoan Jumat tanganan do hita dalam rangka Paskah, tapi lape dong bani warta jemaat sonari, i-share do holi ai bani grup sektor masing-masing dengan topik Paskah tene. Halani dong piga-piga sektor na lape lengkap partonggoan kelompok Jumat tangananni. Sonai ma na boi padas hanami, idilo hanami ma hasoman nami PMJ, idilo hanami keluarga na baru Benny Simarmata pakon Lydia boru Girsang hu lobei on. Habis ai holi hita marsalam hu lobei bani haganupan nasiam panitia na ilantik pakon siparugas bani sadari on. Kepada Benny, keluarga yang baru, Benny Simarmata dan Lydia boru Girsang. Jadi bani hita kuria, songon na ibotoh hita, tanggal 4. Bani tanggal 4 April yang lalu, domma manjalo pamasu-masuon marhajabuan niombah pakon boru ni kuria ai ma Benny Simarmata pakon ni Lydia boru Girsang i GKPS Sigodang, Resort Sirpang Sigodang, anjaha sadari on, halani lang boi riap hita hu Sigodang, sonari ma padas hita tanda kasih hubani sidea. Domu bani aturan ni GKPS, halani Benny terdaftar i GKPS Depok, jadi otomatis do sidea menjadi anggota jemaat GKPS Depok masuk sektor binaan i sektor Pilipi. Jadi kepada keluarga, kami atas nama jemaat menyampaikan selamat kepada nasiam. Perjalanan rumah tangga adalah seperti mengarungi samudra yang luas, dan untuk mengarungi samudra, kita tidak akan pernah bisa mengharapkan tanpa ada gelombang. Tapi sebesar apapun gelombang yang kita hadapi dalam rumah tangga, ketika rumah tangga didasari akan firman Tuhan, maka mampu ma hita melewati haganupan. Halani ai ijon ipadas kuria tanda kasih berupa Bibel, hata ni Tuhan, sihol laho mangkatahon, gereja ini berdoa untuk kalian, supaya Tuhan tetap memimpin rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang benar-benar diberkati dan boleh menjadi saksi bagi nama Tuhan. Sonai ma ase iondoskon hita ma. Bani nasiam multimedia ase idokumentasi tene. Untuk nasiam, on ma tanda kasih dari gereja, Tuhan memberkati. Jadi lang pala marsahap nini sidea, jadi kami berharap Benny teruskan pelayanan, anggo domma bapa-bapa, boi ma makin aktif marsaksofon ya, kalau sanggah garama bahat hujei jual panorang, sonari domma bapa-bapa, kami berharap pelayanan keluarga boleh makin ditingkatkan. Terima kasih. Sonai ma, ipadilo hanami ma nasiam Bapak Preses, terima kasih pakon siparugas i lobei, sonai haganupan na marugas nongkan pakon ni panitia na ilantik, salam hita ma hu lobei. Terima kasih age keluarga na baru pe isalam i lobei. Terima kasih, sampai jumpa bani ari Kamis, ibadah Kamis Putih.